Ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Right. Vinaka vakalevu na dau sema tale tu ga mai na frequency ni nomu retio qo mo na kakua ni na veisautaka vakadua. Donu vinaka. Viti FM 92.2 FM. Na yaua ni veidredrevaki ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tu ga ni bisikete kana vinaka ka veivotayaki ena noda vanua o Punjas. Na Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E au Mika Qalobula. E qo Samu Digitaki. Ai, o Samu, o Samu Digitaki. Io. E so na gauna, io, o koya e dau demesi tale ga. Bula vinaka Taci. Io. Yakavi na noqu kidacala sa send-taka mai o koya vei au na nona ivola ni tauvimate. Oi. Mai vei vuniwai. E dua na mate e vola toka mai kina o vuniwai, au sega sara ni wilika rawa. Ui. E tukuni tiko ga mai ni mate vuce. Oh, okay. Testicle swollen. Vakabula tu yani vei taciqu Demesi, sema tiko mai Lolobu. Ena yakavi vinaka nikua keitou sa vakanuinui vinaka tu yani ena timi ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Donu vinaka. Ni o sa na bula vinaka tale mo na lesu tale mai cakacaka ni mataka me ra mai vakadredrei tale na wekada dau vakarorogo ena Viti FM. Au sa na vakabula tu ka sema tu mai qo na loma ni basi ni Raiwaqa. Io. Ni bula, ni bula. Na Rere na Vosa i bus. Nodratou basi qori. Vakabibi tiko vua na kena draiva. Io. O Samu mai Burerua. Bula vinaka. Bula vinaka. Vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua ena Qere Housing mai Savusavu. Right. Vakabibi vei iratou na noqu veitinani. O Adi Ane kei Esther Sainiana Koroi. Io. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na Qere Housing. Dou bula, dou bula. Mai Savusavu. Io. Na vakabula tale tu ga ni vei keitou, o Bati Kado, o Lewa, o Josivini, o Grace Makario, o Moji, Elia, o Tina Ilewa, o Senaca vata kei Asa, Ase Ili. Ase Ili. Bula vinaka tale ga Tovata, Tovata malo vinaka qo vakauti beka mai na veinanumi qo mai vei Demesi. Io, io. Sa vakabula tu yani, nanumi tu yani na veitamani Aldergrove, Northern Ireland. Right. Vei Nawatiqo, Sere, Ima, vei Sa, Jitoko. Bula vinaka, bula vinaka, kei ratou na luvequ Lisa, Susi kei David. Io. E veinanumi tiko yani qo o Joeli Jitoko. Io. Mai na Vualiku kei Ailadi. Sa malo vakalevu veiqaravi ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Au na vakabula tale tu yani ena yakavi vinaka nikua mai tau qo ga o Bill ga qo e Delai Tokatoka. Bula Bill, bula Bill. Qo ga na voleka toka na itikotiko nei Dems qo. Right. Mai Delai Tokatoka, kerei tiko vei keitou me keitou qai bau nanumi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu i Lautoka Carnival. Io. O Talai, o Peni, o Vikas, keitou sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. O turaga qori mai Samu nanoa rau kania na keitou pai. Sega, sa au taura tale na gauna qo meu vakavinavinaka tiko yani vei Litia Daugunu. Ia. Dua na marama dau veiqaravi liu ena nomuni valeniwalesi na Viti FM, sa tu sara tu mai na vanua levu o Amerika. Bula Tia. Na keitou pai a kau mai nanoa. Io. Au qai kidacala na vakadromusiga na yakavi nanoa sa qai yani na tabetabe. Vaka ira na marama ra dau tabetabe mai na koro e Ceuji, vale vakoro. Io. Sa qai yani na tabetabe e Ceuji, sa vaka sara qo, awa. Au dau rerevaka na kania na so na kakana. Ko ni dau rere, na tamata gone bota mo ko ni sega ni dau rerevaka. Au sa taroga sara, e kau mai vei na pai? Tukuna sara ratou qo e volia mai o Litia Daugunu. E vei o koya? O koya tiko ga mai Amerika. Right. Rairai a send-taka mai dua na ilavo vei dua na marama dau buli pai. Right. Veivuke tu vua na nona bisinisi. Io. Saumi sara mai Amerika na pai qo. Io. Ena noda vanua sa qai buli na pai, sa qai tabe mai. Io. Ena 231 Waimanu Road i Suva ena yakavi nanoa. Au sa qai ga mai, sa mai musu sara ga e mataqu. Sa mai musu, sa soli sara na kequ. Sa soli sara na kequ, sa dau tarogi yadudua o kemudou. Io. Au vaqo, o rau na bogi kei iko, o rau na Samu, they'll be here at 5 o'clock. Right. O ratou na vakacabe siga. O ratou na vakacabe siga, o ratou sa qai, o ratou sa vodo vua na basi na Guilecava. Guilecava, sa rauta me keitou sega ni Kena ibalebale na pai ya e wili tiko kina o keirau. Sa musu na kemudou? Sa musu. Sa olo vakavinaka, right. Vola toka kina na Viti FM breakfast show. Right. Biuta tiko mai na fridge me ratou qai mai kania na mataka lailai. Io. Drau qai donuya? Na bogi, au sa davo tu vaqo, sa qai gole na message. Sa biu mai vua na nodatou chat group, sa tabaki mai na pai. Au mada ga au sega ni kila, e. Io, sa rau kerea tale tiko yani me rau kania. Au sa vaqo, drau kania, baleta au sega ni kila o cei kena. Matai ni ka drau sa sesio na drau sa via kania tu na rau. Na fridge ni kabani, e tabu ni da dau dolava. E da dolava ga ke tiko i loma e dua na nomu iyau, se dua na kemu. O cei dolava vei kemudrau? A tukuna sara mai o Samu turaga tani. O Samu digitaki. Awa, o tiko na vola, dua na nomu ivola me sa vacegu. O rau dolava ga, o rau raica sara na yacamudou ni volai tu kina. Sa kila sara ga rau, rau sa via kana beka na yakavi nanoa. Rau sa mani kana. Sa vakavinavinaka tiko yani vei Litia Daugunu. Vinaka vakalevu Tia. Vinaka vakalevu na pae kana vinaka sa mai tovolei sara. Na yakavi nanoa na gauna ni vakadromusiga, sa rau calata na vakacabisiga na mataka nikua. Mai kania tale ga ratou na rau na veiqaravi ena bogi kei iko. Ena bogi. Sa vakavinavinaka. Au na pae e curu donu sara tu ga mai o koya. Oi! Na gauna sara ga au tekivu vakadromusiga kina na yakavi nanoa. Vaka au vakila ni via lala vakalailai na kitiqu. Au sa sorova toka dua na tavaya wai. Au qai kidacala. Sa curu tu yani dua ga na gone yalewa ga veiqaravi ke. O koya na gone yalewa mada ga qo na nona sa curu yani. Vaka ga na rere ni pae. Vaka tiko mada ga, sa qai, o koya vaka tale na rere ni cina benisini se qai pamuoti. Curu yani o koya qai liga e rua toka sa tu na pae. Au sa vaka sara, au sa tarogi koya sara, au na kakana. Ni dou kau mai vaya, au dou sega ni tu ga au kana, au dau taroga e kau mai vei, o cei kauta mai. O cei vakasaqara. O cei vakasaqara, meda kila taucoko na. Kevaka e kau mai dua na vanua, ena cala vei iko na kania? Sega. Baleta? Au na sega ni dau kania, au dau dredre sara meu dau kania na kakana vaka kevaka e kau mai dua na vanua cala. Se, kevaka me tukuna mai, qo na kei Michael Radua, me kania duadua ga o koya. Sega, e, kania, kania oti me dua. Sa mani, o koya na nona qai curu tu mai vanakatuba ni lisi, sa smile sara tu ga mai. Nona smile mada ga. Io. Au sa teri kauwaitaka tale na pae. Au sa kauwai sara vua na seni batina vata kei na kena irairai. Sa via kania sara ga. Ni sa curu yani ya. Sa vaka sara ga e dua na cina benisini se qai pamuoti. Au sa tarogi koya, sa tukuna o koya, the pae, Litia Daugunu bought the pae. Au nanuma de tiko i liu o Litia na front desk. E vei o Litia? Koya tiko ga mai Amerika. O Litia ke tiko mai kena sega tale ga tiko na front desk, na curu sara ga na studio. O Litia tiko ga mai Amerika. Koya order beka mai vua na dua na marama dau buli pae, nona bisinisi i Viti. Bulia mada dua na pae me kedratou na dauniveiqaravi na Viti FM. Right. Deliver-taka sara ga o iko. Au vakavinavinaka tiko vakalevu vua na marama dau buli pae, au sega ni kila ga na yacana. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka tale tiko ga vei iko Tia Daugunu, vinaka vakalevu. Ke qai vakatoka ya na pae ena veimacawa. Sa na veitotoka sara. E ke sa na va- Ena veitokoni vinaka tiko ga na Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. E yakavi tiko ni siga Tusiti nikua, na ika-23 ni siga ni vula o Julai. Right. Sa toso totolo sara tiko na gauna. Sa mai cava tale e dua tale na siga ni cakacaka nikua. Io. Ira na wekada era sa vodo tiko na basi, na minibus, na taxi, se na lori cava ga. Right. Iko vodo tiko kina qori mo sa lesu tale ki vale. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani ni qai lesu ki vale. Ia, mo yaco sara mada ki vale. Io. Kakua ni o baci o yaco tu ga qori dua na loma ni basi qori sa taqiri nomu talevoni. Io. Oi, o sa yaco i vei? Sa cabe cake ni qo i Delainabasa Government School. Bus stop ga i liu. Ko na bus stop qori valelevu, sobu. Qai taxi mai vaqo, keitou sa grog tu qo. E cava na kena leqa ni vaya? Vakacava ko lako ga? Sega, mo yaco mada i vale. Mo lai tatau mada mai vei tinadratou na gone. Iko vaka mo vuli mai va. O, vakacava na nomu suka na job dua na siga, qo lai grog sara tu e Lautoka. Puu. Ena ka dina sa, qo na, ena gauna ni yabaki 20 vakacaca, e? Na wede tu sara ga i cake. Na vaqori. Io. Kedaru na, ni qai yabaki 19, kedaru sa curuma na valewalesi. 19, 20, 21, yacova tiko mai na yabaki ni bula. E sa vakawati. Vakawati makawa. Oi, iko vakawati na vica, 12? Kedaru qai yabaki 19 dou sa vakawati. Oi, na nomu de 12. 12 me yabaki. Yabaki 12 mo vakawati me muri au yani na ovisa. Ena gauna au se vakacabisiga tu kina. Oi. Se dau veiqaravi tu na mataka lailai. Right, right. Suka qai na vakacabisiga qai tekivu ga na veimama ni 5, na veimama ni 5 suka na 9. Suka na 9 ya. Sa tukuna mai o front desk, "Hey, one gentleman here." Oi. Au qai pasi mai na studio meu ra side mai na front desk, au sa raica dua na turaga. Qo na dua na turaga dau lagasere sa mai leqa na wekaqu. Isa, rest in peace. Isa. Ana sa davui. Oi, isa. Sa kele tu o koya na motoka e liu. Keirau lulu sara, keirau veivakayagataki, sa vaka sara qo o koya vei au. Oi, toso. Au vaqo, "E vei iko? Lautoka." Cava lai caka? Lai dua ga na tanoa mai Lautoka qai lesu tale mai. Sa dina! E, mo qai raica kina na kaukauwa ni noqu dau gunu yaqona e liu ya. Suva, lai grog mai Lautoka, qai lesu tale mai Suva. Au sa vaqo vei koya, "Ei, daru na, au na qai lako tale mai vakacava o yau?" Tukuna o koya, "Kua ni leqataka na motoka ga qo, ena qai cicivaki iko lesu." Vica na aua nomudrau cici? Keirau cici ena 9, 10, 11, qai vei 12 na sigalevu. A kele. Keitou sa kele tu mai Lautoka. Vakasigalevu. Kele ni ya dua na kele vakasigalevu lailai. A katuvu sara ga box 6. Au sa taimitaka toka, au sa na via raica na via 6 se 7. Meu vodo lesu tale mai na minibus. Right. Meu na baleta na job tale na mataka lailai ni siga tarava. Qai 7, six seat. 7 na kaloko na mataka lailai. 7 na kaloko na yakavi. 7 na kaloko na yakavi, au sa vaqo vei koya, raica. Au sa dua ga na bilo qo sa mo sa lai drop taki na minibus. Lai drop taki na minibus mo sa gole tale sobu. Tukuna o koya, wa. Qai morning glory na mataka lailai. Oi. Ia, ia. Vica na kaloko na morning glory? Na morning glory, a tukuna o koya vei au mo qai vodo tu mai na 2 beka se 3. Ui. Mo tabitaka mai na vakacava. Cava sa cici mai nomu vakasama na gauna ya? Au sa lako mai noqu vakasama na itukutuku se bera vakadewataki tu i vale, o ratou mai vale, sa qiriqiri tiko mai, sa sini pikitaki na talevoni. Boko iko, boko! Na gauna ya qo na vodo bula, e Suva, guta sara lai vuroko mai Lautoka, qai lesu tale mai Suva. Qai morning glory mai. Qai morning glory mai. Sa dina. Au sa tukuna vei kemudrau, ko qai gole mai o neitou na, sa tabe kelekele tu mai vakamatai ni studio. Ui, ui. O moce mai vei? Au sini moce, au sa talanoataka vua na italanoa ni noqu lako ya, lai vuroko lesu tale mai. Moce ga loma ni bai. Sega. Sega tu ga vaka marama ni Lameci, ko tukuna ga mo ko, o moce mai vei? Iko mo tukuna ga vua, Annandale. Io, ya na bibi ni noda veitataunaki. Da dau veitaratara vakavoleka vei ira na watida. Kevaka, ke vei keda na vakawati. Io, sa toso ena dua na vanua, tukuna vei nomudou na. Au sa gole i kea. Lai, kevaka de na mani lai yaco e dua na ka. Io. E tu eso na itukutuku vei koya, ena rawa ni na vakatakilai kina na vanua tiko kina. Dina sara mai, baleta kevaka o qai tu ga na nomu qai vakaveitalia vakataki Mikaele, sini dou qai. Aha. Sega ni dou tatau vei nodratou na. Ai. Ena rawa ni na yaco na leqa. E dina mai, dina mai. Ka bibi qori, au dau tatau au. Ka kece, vakataki ga iko headquarter. E au. Na gauna au via tatau, tatau, na gauna au besi kina tatau, besi. O. Tovolea mo dou drau veivolekati vata kei nomudou tinadratou na gone mai vale. Io. Dou tukuna na vanua qai kina. O, io, o, turaga tau qori. Ko lo viri vana. Sega, au sa vu qori. Au ni dau tatau vini tu na, au sega tale ni dau vakila so vei keda qo da lai sinai tiko na koto vuna nugu na. Bai, orait, o ratou la noqu friend mai vale job ya. Au ni dau vagau, au sa qai mada lai gunu yaqona. Bai lai gunu yaqona i vei? Okay. Bai lai gunu yaqona i vei? Qo na pauta qo. Oi. Au sa lai pauta mada. Ko sara ga? Ko sara ga. Ko e understand taka tu neitou na. Oi, ni dau lai gunu yaqona o yau. Kila ga ko qo na pauta qo. Ni sa dau boica ko na body spray, na sutu, e. Au na qai lai gunu yaqona, sutu sara ga vakavinaka, spray vakavinaka, lomolomo vakavinaka. Toothbrush. Lesu mai na gunu yaqona mai sili. Lesu mai na gunu yaqona mai sili tale. O na ka au tukuna tiko. Ni sa, se baleta e so dau sini moce vinaka. Ni sini sili. Ni, na masani yago. Ni dau raica ga mai o neitou na. Mila, mila tu. E, mila. Ni dau raica ga mai o neitou na ni sa sutu. Ni sa voro. Gone. Na sutu, na qai lai gunu yaqona, o sutu sala vaqo. A vaqo ia kava, da ni rairai tiko mai na pauta. Lesu mai ya. Boica mai, si. Boica mai. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ni bisikete kana vinaka na Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. So, a cava o dredre vaka tiko? Au dredre vaka, dau kemuni dau spray. Sega mada ga ni toro, va after shave tu mada ga. O yau na noqu bula, Mikaele, matai, au na bula me, na gone me keirau tiko vata me gone savasava. Oi. Dua na ka au sa dau vunautaka tiko vakalevu, na vuna ni da lai gunu yaqona, au sa dau raica eso dau cakava tiko vei keda na tagane. Io. Baleta ni o kedatou taura vaqo, datou qai suasua. Io. Io. Sa tou kuretaka. Na cava? Na. Tou kuretaka. Io. O sa datou qai qai. Ko na dua na meke vaveica. Kure vakadua, kure vakadua. So, o tiko ga mai na suasua i tuba ya. Io, se tani vulu. Sa curu sara ga mai loma ni vatuluniloa. Io. Sa mai toro sara ga na bilo, sa ulia sara ga na tara, me sa taki na yaqona. Io. Au vaqo, o iko sa vuluvulu se sega? Qai vaka tale mai qo ko na gone. Vuluvulu tale i cava, gone, batabata tiko na wai. Io, dina. Da dau vulica na bula savasava. Flavor tiko liga. Ni sa o lai gunu yaqona, dau vuna sa gole, sa lai suasua vei kedatou na turaga. Kemuni tale ga na marama, da lesu mai. Ko tiko sara va na sigi. Io. Sovu, vuluvulu vinaka na ligamu, qai mai tara na bilo. Io. Qai takiva tale na yaqona. Kakua na qai tu ga mai na kuretaka mai tuba, sa qai tale mai tara na bilo, takiva. Sega, io, me lai ko mai ke tama turaga sa, au dredre vaka tu ga yani, o kemuni o ni sili vinaka. Io. Ni sa lesu mai ya. Spray vinaka, o ni qai lai gunu yaqona, pauta. O sa qai lesu mai. Sili tale. O mai sili, baleta na buno, e? Na buno ni cava? Sega. Taubale. Io, au dau vakavolivolitaki au me dau bula ena bula savasava. E, dina. Sega, sa dau na ka, tou mai ke nomu mateni tu na yaqona mo dau tara tara na sovu na sisili. Na tutu sovu. Ko sili, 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 sili. Au ni lesu mai na gunu yaqona Samu, kevaka au sa mateni tu mai na yaqona meu sili. Koya ni dabe. Koya ni dabe, sili dabe. Qai house. Dredre me lura, dau sili ga na noqu sili, noqu sili ga. Sili sara vakavinaka sovusovu. A qai mai sa qai mai kania na kequ vakayakavi kevaka au vinakata meu kana, ke sega sa dua ga na bilo wai se dua na bilo tiki katakata. Moce. Io, kemuni sa ni ligu na gauna vaya, ni kevaka mani, o na gauna loto. Qo dua tani na italanoa qo, rogoca qo, ko me sa sili vinaka vaya, me gel, me qai tale na spray. Macava? A tarogi sara ga lako vei. Oi! O cei dau lai gunu yaqona vata? Oi! Au sa dau tukuna sega ra tagane kece. Ke qai tukuna na pota sa na sega tu ga. Oi! O iko Tomika? Au sega tu, au dau gunu tu mai vale. Oi. O vakasaqara sara na veiwatini. Da duidui. O koya ni sa boita tale nodratou na spray me qai gel tale vakavinaka na uluna, sa tarovi sara ga. Roci koya vinaka, roci koya vinaka. O lako i vei? O lai gunu yaqona, o cei sega ni dau lai gunu yaqona vata? O Samu. Kevaka e sega ni vakacegu nodratou na itukutuku e tukuni tiko na koya. Na muri e caka. Io. E sa vaka dua noqu tavale, na noqu tavale, turaga ni Tailevu sara mai Ra, na nodratou. Na watina ni sa gunu yaqona tu qo, ke sa raica ni pauta tu. Ko na talevoni makawa, ko na Nokia. A sa vatu me qai tubu na cina. Na cina. Na cina. Oi. Ke mani bula vata tu na laga jere. Stand up. Outside. Stand up. A ko sara ga. Iko bu na, qo na bula ni vuvu, e? Ia, ia, ia. Na bula, dua na cauravou dau lagasere. Ia. Koya na noda domona sa bu domo rogorogo vinaka sara. Dua na dau lagasere rogo levu. Gone ni Vanua Levu na gone qo. E noda vanua. Noda vanua. Koya dua na dau lagasere rogorogo vinaka na gone qo. Na kaukauwa ni nona vuvutaki koya o watina sa tu yani tuba. Na vatu logo e oso na gone yalewa. Lau viri tiko yani Vanuavatu, qereqere. Lau viri tiko yani vaqo Vanuavatu. Sega, fa tiko ga na solo. Dua sara ga nona solo tu ya, qai tonoka o watina, na sega ni vatu logo, qai tonoka na lomana. Lomana. Mavoa sara ga nona. Ora. Ora, gone, military ora. Nanuma de sa tonoka vaya qai tiko. Kaukaua ya na, da dau veitalanoa ga vakavinaka mai vale. Ia, vata ko na veiwatini. Ia, ko na veiwatini qo, dua na turaga ni Noco qo. Mai Rewa. Oti Tailevu. So. Oti na marama ni Tailevu, Verata. Ia, sa dau raica o tagane. Veigauna kece ga me gole tiko yalewa, sega ni dau sureti tagane me lai gunu yaqona. Oi, gole tiko. Io, dau kaya o koya, ke me lai gunu yaqona qo, veitalanoa ka ni yalewa ga, girls talk. Oi, yalewa. Io. Girls talk. Sega ni me dua na tagane tiko kina. Sa qai dau veigauna kece me dau gunu yaqona tiko tagane, sa qai dau plan taka me na lai dua na gauna me side tiko. Era gunu yaqona kece tiko vakayalewa sega. Dau lai side tiko qo sega, ra la cauravou kece sara qo, era tiko qe sara ga ni koro. Me lai qai raica ko sa, ke malo neitou na dau lasutaki au tiko. Sa qai ka cakava o turaga ni Noco qo, sa qai veitarataramitaka na gone. Oi. Io, me ra ni ra. Veitaratara na gone. Io, me ra ni ra kila ira na cauravou yani sa vakaluveni tiko. Io. Io, ko rogo na gone na gunu. Rogo tu na gone, e rogo tu e dua, sa da lai rua tale yasana, sa da lai. Qai tukuna tiko o cauravou tiko i keri. Levu ni nomu lai gunu yaqona, levu ni gone na caka vei iko. Sa qai va tiko, lako tiko va, sa dua na siga sa voraki sara ga o marama ni Tailevu. Oi, voraki na va. Io, sa sega, sa ka sara ko vei sa. Ka vura lako na titi o turaga ni Noco qo sa kacivi koya sara. Kerekere mai, daru veitalanoa mada. Family talk, au na girls talk, sa family talk qori. Sa vei, dua na ka veivarataka sara vei iko nikua. Au sa kerekere sara ga me sa rauta na vagone. Sa ratou, era sa vosa, rau sa vagone kece lai gunu yaqona. Sa dua ga na ka ra talanoataka tu. Na levu ni lili pikini, na lili suli gone o cakava tiko. Io, sa dua na vagone o cakava tiko. O cakava tiko vakacava na cakacaka. Io. Sa dua na ka, na veigauna kece ga mo na lako, ra talanoa, ai, rau sa volai ni vakamakubuni tale. Rau se caka gone. Sa dua na ka na levu ni lili pikini o cakava, kerekere sara vei iko Tami Polo me sa cegu. Sa ucuucu sara ni gone ko sa rogo toqo. Sa katakata ni turaga ni, katakata ni turaga ni Noco qo, qai vocuka na lalaga ni vale. Sega ni dau lewai au. Sega ni dau lewai au. O cei, o cei tukuna vei iko? Sa qo era ga na keitou gunu yaqona vata. Qo era na la cauravou ya. Io, era tukuna gone, sa sega ni dau caka gone. E sega ni dau lewa. Na caka gone qai tu qo, sa ni sega ni dau lewa ni bulumakau. E sega ni dua vei ira na koro qo e lewa na nodaru caka gone. Ena qai mudu ga na nodaru caka gone, sa sucu me dua na gone, sa sucu me dua na luve ni bulumakau. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Era sa veitosoyaki tiko na dauqito rakavi, era sa saini konitaraki ke. Right. Era sa saini konitaraki ke. Dina. Era sa toso kina so tale na club. Au raica tiko dua na itukutuku ena siga nikua. Io. Na cauravou ka naba walu taka na timi ni All Blacks na sota kei Viti. Right. Ardie Savea. Ardie Savea. Io, io. O koya sa saini beka ena timi ni Moana Pasifika. Okay. Ena 2025 Super Rugby season. Right. Ena yabaki mai qo iko sa na raici koya. Ni sa na daramaka tiko na jersey ni timi ni Moana Pasifika. Adi Savea. Dua na qito vinaka vakayacora na cauravou qo na sota vata kei Viti. Kaukauwa sara ga na nona qito. Ia sa oti tiko mai na valataki vanua vata kei na timi ni All Blacks. Sa nanuma na cauravou qo ni cauravou beka ni Pasifika. Ko cauravou ni Samoa se? Io, tikitiki. Ko tikitiki. Sa nanuma o koya me sa lai tomana na nona qito rakavi ena timi ni Moana Pasifika ena Super Rugby Season 2025. Na daru oti na daru dredre ga mai qo kila. Na no, au sa qai sara ga i vale. Au sa vakasama cake, vakasama sobu na macawa sa oti. E dua na gunu yaqona vakadomobula, vakarerevaki sara ga au cakava e veisiga sara ga. Iko na vakatevoro dina tu? Sega, au na gunu yaqona, na gunu yaqona ga vakadodonu. Sega, so na gauna eda sa vakatevoro, eda sega ni kila. Na ka ya keimami sa dau veitalanoataka tu, e? O kemuni na dau vakatevoro. Keimami na vu, keimami na vu. Sa rauta me vica na siga lako mai, dua na turaga ni China. Io. Waraki koya toka i na reception ke. E, sega ni turaga ni China, turaga. Oi. Ara turaga ni Ravualu. O turaga ni? O turaga ni Ravualu mai Kadavu. Sa tukuni qo ni turaga ni China. Ei, o turaga ni, o turaga ni. Keirau dau grog buddy. Qo ko na ka lila. Oi, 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 bula vinaka Alfred Dat. Oi. Ia. Sa qai turaga ni China. Sa qai turaga ni China. Konnichiwa. Keitou dau, sa qai qori Japan tale. Keitou dau gunu yaqona tiko dua na qaraji. Io. Mai Naikatolu. Kila na gunu vana qaraji tiko. Io. Kila na makete ga mai Naikatolu. Daku ni makete ai muri, tiko kina dua na qaraji. Io. Nona tiko na turaga ni China qo, keimami dau lai gunu yaqona kina. Tu tale so na friends, keimami dau lai sota kina veiyakavi. Sa vaka, sa tukuna vei ira me sa dua na yacada. Me dua na yaca ni ba qo. Soqosoqo ni vatevoro. Sa qai the Garage Boys. Garage Boys. Oh, the Garage Boys. Au sa tukuna sara vei ira dua na vakasama, raica. Se vo tale tiko qo e ono na vula. Me December. Me cava na yabaki qo. Soli. Me kakua ni da qai tiko ga mai, da mai gunu yaqona, da mai veiwali, veidredrevaki, oti ya da dui lesu. Dua na vakasama qo. Vakacava me sa dua na nodatou club, we call ourselves the Garage Boys. Right. Oti ya da dau qai soli. Iko lewa ga na ka iko solia, $5, $10, right, $20. And the end of the year, right, iko sa na qai soli lesu tale vei iko na soli ga iko solia tiko. Oh. Io, qori dua na vakasama vinaka. Me kakua ni da sa mai vakalosilava tu ga na gunu yaqona, da veitalanoa, keitou, ya, sa keitou cakava tiko. Lai tini tale vana coro. Ya. Me gunu yaqona kece Vakaraubuka keitou dau soli tiko. Ya, vakasama vinaka. Na, da soli toka da $5 se $10. Veimacawa, veiVakaraubuka. Qai end of the year. Io. Soli lesu tale vei iko na ilavo ga iko a sa soli tiko mai na loma ni yabaki. Dua na vakasama qo ratou cakava tiko na soqosoqo ni taxi na Tiko Kece Taxi. O ratou, na mo soli sara ga mai qo na January a $50. Dua na tamata. Oti ya sa qai voli mai na nodratou yaqona. Voli mai na nodratou yaqona pure waka. Sa qai soli vei iratou me ratou volitaka. Tuki mai sa qai sa distribute. E vaka me nomu bonisi. Vei Moniti kece ratou soli. Vei Moniti ratou soli me top up taka na nodratou $50 ya. Vei Moniti kece ratou soli. Na yalava ni yaqona koya e dua tani ga na kena cici. E dua na vakavure vakasama vei keda. Ni sa lai December, soli na ilavo ko iko solia. Oti ya qai soli tale nomu bonisi. Mai vua na yaqona. Buca buca. Io, eda qo keitou soli vakasama tu ga ni ena so na mataqali draki ni bula vaya, me kakua ni da sa gunugunu yaqona tu ga, sa da dua tiko na nodatou club qo. Datou dau soli tu. Se veivukei, kevaka e dua na leqa yaco vua na dua na lewe ni club. Tou sa toso ni kina lai veisiko, tauvimate tiko dua na lewe ni club. Dina mai. Se cava tale e dua na mate, se dua na ka va. Me da sa tiko vaka friends vaqo, da gunu yaqona tiko na dua na club. Me sa vakavure mai so na mataqali draki ni vakasama vaya. Me rawa tiko kina toso i liu. Iko baci dau ni au ni nomudou club? Dau ni au me baci yali taucoko. Sega, au se biuta tiko ga vei ira vakavakasama. A cava na nomudou vakasama? Se bera tiko mada ga ni start. Au se vakacilava tiko ga vei ira na rarama ni vakasama au tukuna tiko ya, de na lakolako era na qai makutu. Me qai dua, kevaka sa mani bera na yabaki qo, tou qai start na January. Ena yabaki ka tu mai, me dua na yabaki taucoko. Se na bula ya? Io, au na bula tu qo, ko ga au sa tukuna vei kemudrau. Ia ni na yali taucoko na kai vuravura qo, au na qai bula duadua tu na vuravura qo. Ke ko sa bula duadua tu, kevaka ko sa na via vakatulewataka e dua na ka me na yaco, na cava na cakava? Sega, au sa na qai tu ga mo waraka tu. Iko na galili, Maikeli, iko na galili. Sa na yali kece keimami. Sa na yali o ratou, tinai Joni vale. Sa na yali kece. Iko tukuna iko sa na bula duadua tu ga. Na cava mo na qai cakava, mo na vakaceguya kina na vakanananu ni yalomu kei na veika o gadreva me na taucoko tu kina nomu bula ena vuravura taudua. Qori au sega ni rawa ni na vakaraitaka ke. Sa na qai noqu ga. Ia, na tiko na italanoa ni gunu yaqona, e? Io, io. Au talanoataka mada e rua na, qo, rua na dua na veibuni. Right. O gone qo, o koya gone qavokavoka vinaka sara. Oi. Sa vuli mai vua na primary school ka matai ga karua katolu, right, matai ga karua katolu. Right. Lai dewa na secondary school. Tauri cocovi tu ga na gone qo, me lai yacova sara na nona fomu vitu, lai vuli sara tu ko USP. Right. Ia, sa qai dua na ka e qai dau raica, sa qai mate o tamana vata kei tinana. Isa. Sa qai qaravi koya tiko ga o buna. Rest in peace. Sa qaravi koya tiko ga o buna. Sa qai dau raica tiko o buna. Io. Na gunu yaqona tiko vei na makubuna, sa vakarerevaki sara. Tiko sara ga i cake. Maca na vale qo. Dewa tale vua na dua na vale. Maca na vale, a dewa tale vua na dua na vale. Sa lai lakolako. Sa sega ni maca dua na vale, dewa tale dua na vale, sa dewa koro na nona gunu yaqona na gone qo. Oi. Maca na koro, dewa tale vua na dua na koro. Right. Dewa tale vua na dua na koro. Qai dau lesu tu ga mai o koya na gunu yaqona na mataka lailai, sa vakatoka ti tale tiko. E vaka me maca mai Waikete, vera tau i levu sara. Wara me rau via wara. O cala taubale qori. Io. Sa vatu ya. Sa qai dau vosa tiko vua o buna, na maku. Qarauna na nomu vuli. Raici tamamu e mate tu na nona lewa cala na nona bula, na gunu yaqona vakasivia na yadrava tu na bogi. Mo kakua ni muria o iko. Vakalailaitaka nomu gunu yaqona. Sa sivia sara tiko ga nomu gunu yaqona. Vatu ga ya, qai lako mai dua na ivola, dua na scholarship. Ni sa gole na gone qo me sa lai vuli e dua na university mai Australia. Oi! Sa kau mai vua na ivola, sa mai tukuni, mate, mate. Sa mai tukuni sara vei iratou na weka. Sa tukuna sara o tamana lailai, ko gone vei tamana. Me sa na caka e dua na kakana kei tukai. A mai caka sara na kena. Sa vakarau tu na binikana balavu qo, sa vakarau tu na vakayakavi. Sa qai tukuni me sa tau tiko so na vosa. Io. Qai tiko so na vosa, otioti ni vosa, sa qai tukuna o nodratou ta lailai me vosa o buna. Right. Ke dua e kilai tukai vinaka, o buna ena kilai koya. Me dua mada na nona vosa. Sa qai duri mai na buni gone qo i cake, sa qai vosa, sa luluvu. Sa vakavinavinaka vei kemuni na veiwekani. Ni tiko nikua niu solia tu na kemuni vata kei na memuni, me nanumi kina o tukai. Right. Na kena mai caka na kena ni sa vakarau qai Australia. Vakavinaka vakalevu, vinaka. Sa ni rau masu na veibuni. Me na qai vakalougatataki kemuni na Kalou levu. Ui, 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 ui. Oti sara na vosa, sa tukuna o koya, niu se bera ga niu dabe i ra. Io. Au sa veivosa vei iko tukai. Na makubuqu. Io. Sa dua bulu ga na noqu itatau vei iko. Au sa kerekere mo vakalailaitaka na nomu gunu yaqona. Na nomu gunu yaqona tiko qo i Viti, o maca dua na vale, o qai tale vua na dua na vale, dua tale na vale. Right. Au sa raica tiko na vica na macawa sa oti, au sa dewa koro. Maca ena koro qo, qai tale vua na dua na koro, maca vua na koro ya, qai tale vua na dua na koro. Io. Au sa kerekere ni o sa yaco i Australia, io, mo musuka na nomu kaukauwa ni nomu gunu yaqona. Right. De bai dua na bogi. Io. O gunugunu yaqona tu mai Australia, maca mai Australia, io, o dewa i New Zealand. Sa qai wawale o tukai na sala wakavuka qo. Ena nomu buna, ena nomu buna dewa Australia, vaka ga qo i turaki ga sa mabula. Io, io. Tukai, au sa kerekere vei iko, ni sa yaco i Australia, sa laki vuli. Io. Vuli sara vakaukauwa. Io. Vakalailaitaka sobu nomu gunu yaqona i Australia. Io. De bai o gunu yaqona tu mai Australia e dua na bogi. Io. Maca mai Australia, o dewa i New Zealand. Turaga kei na marama, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuit, so creamy in every bite. Na Dredre Ga Mo Cegu sa na cava tale ena yakavi nikua, qai namaki keitou tale ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Ni moce. Moce.